أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun siretindeki birçok olay vardır. Her ameli ve olay onun içinde bir ilahi sevgisinin denizi bulunduğunun delilidir. Onun sevgisinin ilginç şekli vardı. Uhud savaşında müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karşılaştı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir okçuları bir yere tayin etti ve dedi ki siz buradan sakın ayrılmayın. Siz bizi galip gelirken gördüğünüz halde de oradan ayrılmayın dedi. Yani ister biz muzaffer olalım, ister yenilgi şekli halinde olalım, oradan ayrılmayın. Ravi diyor ki biz düşmanla savaştık. Müslümanlar işte biz zafer kazandık ve Müslümanlar ganimet demeye başladı. Oradakilerin lideri onlara dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men etmişti oradan ayrılmaya. Ancak onlar oradan ayrıldılar. İşte onlar böyle Allah-u Teala da onlardan yüzünü çevirdi. Düşman bu durumu görünce saldırdı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada bir yerde duruyordu. Abu Sufyan yüksek bir yere çıktı ve dedi ki aranızda Muhammed var mı? Sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine dedi ki cevap vermeyin. Sonra dedi aranızda İbn-i Ebi Kuhafe var mı? Yani Hazreti Ebu Bekir o dedi hayır. Cevap vermeyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermeyin. İbn-i Hattab var mı? Yani Ömer var mı diye sordu. Resulullah yine de cevap vermelerine izin vermedi. Ve Abu Sufyan dedi ki bunlar hepsi öldü. Cevap vermedikleri eğer hayatta olsaydı mutlaka cevap verirlerdi. Hazreti Ebu Ömer çok çabuk coşuyordu. O dedi ki Allah'ın düşmanı ey Allah'ın düşmanı Allah seni rezil edecektir. O sonra bunu Abu Sufyan dedi ki oğlu Hubal Abu Sufyan
oğlu put yaşasın. Resulullah dedi ki buna niye cevap vermiyorsunuz? Ashab-ı kiram dedi ki neye cevap verelim? Bunun da Resulullah dedi ki deyin ki Allah en büyüktür. Ebu Süfyan cevabı dedi ki bizim uzzamız var, sizin uzzanız yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki cevap verin. Ashab-ı kiram dedi ki ne diyelim? O dedi ki söyleyin ki Allah bizim velimizdir ve sizin hiç veliniz yoktur. Yani nerede Allah söz konusuysa ve Allah sevgisi söz konusuysa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada canının bile hiç düşünmeden tepki gösterdi. Önce kendisi söz konusu olunca hikmetten dolayı cevap vermek istemiyordu. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah söz konusu olunca hemen cevap vermek istedi. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki bu olayla ilgili ashab-ı kiram ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etrafındaydılar ve kuffarların ani saldırısından dolayı geriye itilmişlerdi. Onlar tekrar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etrafına toplandı. Ve onlar Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çünkü baygın düşmüştü. Onlar Peygamber'i kaldırdılar. Bir sahabi o kendi dişleriyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in başına girmiş olan çivi çıkardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendine geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonra kendine geldi. Ve o kendine geldikten sonra ashab-ı kiram her tarafı insanlar koşturdu ve Resulullah'ın hayata olduğunu söylediler bu giden insanlar. Çünkü düşmanların onun bir şehit olmuş olduğunu söylemiş, yaymıştı bir haber. İşte Müslüman ordusu tekrar toparlanmaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber bir dağın yanına gitti. Ebu Süfyan yüksek sesle bağırdı. Biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürdük. Peygamber aleyhisselatü vesselam hiç cevap vermedi. Çünkü düşmanın gerçeği öğrenip tekrar saldırmasın diye böyle yaptı. O Müslümanların ölmeyip onların yaralandığını zanneder Müslüman bilerek tekrar saldırır. Ve böylelikle Müslümanlar daha çok zarar göreceklerdi. İslami ordudan hiçbir cevap gelince Ebu Süfyan gerçekten bunların öldüğünü zannetti ve yüksek sesle şöyle dedi. Biz Ebu Bekir'i de öldürdük. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermeyin dedi. Ebu Süfyan dedi biz Ömer'i de öldürdük. Hazreti Ömer ki onun çok çabuk coşku kapardı ve o demek istiyordu ki biz hayattayız ve sana karşı koyma hazırız ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu men etti ki Müslümanlara zor duruma sokma. Bu şimdi zaaf durumumuzdur ve onlar saldırırsa bizim zarar görebilir Müslümanlar. Kafirler herkesin öldürüldüğünü zannettiler. Bunun üzerine Ebu Süfyan ve onun yandaşları ulu buldur nara attılar. Bizim saygı dolu put İslam bugün yok etti. Bunun durum böyle olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki kendi ölümünü duyduğunda, Ebu Bekir'in ölümünü duyduğunda ve Hazreti Ömer'in ölüm ilanını duyduğunda herkese sessiz kalmasını istedi. Ve Müslümanların kafirlerin eline azıcık onların kafirlerin eline zarar görmesini istemediği için istedi. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah söz konusu olunca büyük bir coşkuyla dedi ki niye cevap vermiyorsunuz? Ashab-ı kiram dedi ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biz ne cevap verelim? O dedi ki Allahu A'la ve Acel. Allahu A'la ve Acel. Sizler bunun şanı yüceldi demeniz yalan değil. Allah'ın şanı yücedir, hubulun değil. Ve böylece kendi senin hayatta olduğunun haberini Müslümanlara
kafirlere iletmiş oldu. Ve kafirler bu cesaretinden dolayı onların umutları hepsi yok oldu ve onlar ve karşısındaki duran o yaralı birkaç Müslümanlar oradaydı ve onları öldürmeye kadir idiler ama buna cüretleri olmadı, cesaret edemediler. Peygamber Efendimiz Allah'ın sevgisine şirkin zerresine dahi girmesine izin vermedi. Bir keresinde adamın biri Resulullah'a şöyle dedi: Allah ve sen ne isterseniz, böyle bir Allah ve sen ne istersen. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sen beni Allah'la ortak mı koşuyorsun? De ki Allah ne isterse de, tek Allah ne isterse, bir zerre kadar şirke yönelmeyin. Böyle işte insanlar bazen diyor ki Allah ve siz isterseniz. Biz diyebiliriz ki ve nasıl Allah isterse ve duanız girerse bu dua da dahil olursa buna bereket olur. Bunu insan diyebilir ama sen Allah ve sen nasıl istersen bu doğru bir söz değildir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hep kabirlerin tapılmasının konusunda çok endişeliydi. Ancak bugün Müslümanlarda işte tarikat şeyhlerin vesairenin kabirlerini taparlar. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara secde etmeliğinden men etti. Hazreti Ayşe radıyallahu teala ana diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son hastalığı esnasında dedi ki Allah-u Teala Yahudileri ve Hristiyanları lanet eylesin. Onlar peygamberlerin türbelerini secde yeri edindiler. Eğer Hazreti Ayşe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle dememiş olsaydı Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabri açık bırakılırdı ama ben korkuyorum ki o da secde yeri yapılmasın. Bugün sayılarda tabii orada Saudi devleti oraya herhangi bir şirk olmaması konusunda orada tedbir almıştı. Bunu iyi yapmıştır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şirkten çok nefret ederdi. Allah-u Teala'nın birliği ve tekliği konusunda Hazreti İbn-i Ebi Ka'b diyor ki müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediler: siz Rabbinizin nesbini bize söyleyin. Bunu da Allah-u Teala dedi: Kul huvallahu ahad, Allahu samad. Yani Allah birdir, Allah herkesin muğnidir, tekdir. O ne doğdu ne de doğruldu. Ne doğurdu ne de doğruldu. Ve Allah ne ölecek ne de onun bir varisi olacaktır. Ve o hiç kimse ona eşit değildir. Ravi diyor ki hiç kimse ona benzemez, kimse ona eşit olamaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her fırsatta Allah'ın tevhidini beyan ederdi. Ve her kelimesinde Allah sevgisi akmaktadır ve o ne zaman konuştuysa her kelimeden onun Allah sevgisini gösterirdi. Hazreti Zeyd bin Halid Cuhni radıyallahu anh diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye'de gece yağan yağmurdan sonra bize sabah namazını kıldırdı ve namazdan sonra insanlar yöneldi ve şöyle buyurdu: siz biliyor musunuz ki Rabbiniz ne buyurdu? Allah kalplerin içini, kalplerin halini bilir. Allah-u Teala bilir. Ve Allah-u Teala onların kalp halini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. İnsan da dediler ki Allah ve peygamber dahi bilir. Resulullah dedi ki Allah-u Teala diyor ki benim bazı kullarım bazıları bana iman ederek sibaladılar, bazıları inkar edenler oldular
bazı yani bunlar da iman edenler, bazı inkar edenlerdir. Kim dedi ki kim Allah'ın lütfu ve rahmetiyle yağmur yağdı dedilerse onlar bana iman ediyorlardı. Ve kim Allah'ın lütfuyla yağmur yağdı, onlar evet kim dedi ki Allah'ın lütfuyla oldu dediyse onlar Allah'a iman edenler ve yıldızlar reddediyorlar onlar. Ama bazı kimseler bazı yıldız yüzünden şöyle oldu ve yağmur yağdı diyorlar. Kim dediyse kim bugün yıldızlar yüzünden yağmur yağdı dediyse o beni reddediyor ve yıldızlara iman ediyor. Onun için Allah-u Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki nasıl sen Allah'ın tevhidine o inceliklerine iman ediyorsun aynı şekilde sana iman edenler de o inceliklerle iman etsinler. Hazreti Cabir radıyallahu anh'dan rivayettir. O şöyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birisi geldi ve şöyle dedi: ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cennet ve cehennem vacip eden iki şey nedir? O dedi ki kim Allah'a hiç kimse şerik ortak koşmadığı vakitte vefat ederse ve o cennete girecek ve kim bunu tersi yapıyorsa Allah'a ortak koşmak suretiyle vaktinde vefat ederse o cehenneme girecektir. Hazreti Mesih Aleyhisselam da şöyle dedi: işte vesileleri kendi nefsine, evladına, ailesine kim bel bağlıyorsa ve Allahu Teala'ya üstün tutmuyorsa ve Allah'ın adını anmayarak bir şeyler yapıyorsa o işte aslında şirke girmiş oluyor. İşte biz böyle bunlar bilmeliyiz ve her iş yaparken ki biz şirke düşmeyelim. O bir yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde şöyle buyuruyor, bir rivayette şöyle var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: en çok sizden korktuğum şey en küçük şirktir. Ashab-ı kiram sorduk: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu nedir böyle küçük şirk? Peygamber Efendimiz sallallahu şöyle buyurdu: gösteriş. Kıyamet riyakarlık. Kıyamet gününde Allah Teala diyecek ki bu dünyada işte gösteriş yapan insanlara kime için gösteriş yaptıysan, riyakarlık yaptıysan onlara git. Ya bak o sana ne ecir verecekler onunla sana. Onun için gösteriş ve riyakarlık bunlar Allah-u Teala'nın hiç hoşuna gitmez. Siz Allah-u Teala yapmak için bu ameller yapmıyorsunuz, belki insanları göstermek yapıyorsunuz. Onların hoşnutluğu için yapıyorsunuz. İşte bu konuda da biz çok ince bu konudaki inceliklerini anlamalıyız. Çünkü ahirette hiçbir vesile işimize yaramayacaktır. Ancak Allah'ın lütfu ancak işimize yarayacaktır ve bu da Peygamberin sünnetine uyarak ve ona itaat ederek ancak onun lütfunu ve rahmetini çekebiliriz. Çünkü Allah Teala diyor ki fattabi'uni yuhbibkumullah. Yani ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunlar söyle ki bana tabi olun, Allah-u Teala sizi sevecektir bunun neticesinde. Başka bir hadis şöyledir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rivayet etti. Şöyle dedi: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Allah azze ve celle onun yolunda çıkan kimseye ecir vererek geri gönderecek veya onun zafer kazandıracak veya o şehit olmak suretiyle cennete girecektir. Ama şart nedir? Ama bir tek şart vardır ki o bana olan imandan dolayı ve peygambere olan imandan dolayı, o itaattan dolayı o cihada çıkmış olsun. Resulullah dedi ki eğer ben Müslümanlara muşakkat için düşmeyeceğini düşünmeseydim
Her sefer onlarla beraber çıkardım. Ama ben hep isterim ki ben Allah'ımda şehit düşeyim, sonra tekrar dirileyim, tekrar şehit düşeyim, tekrar dirileyim, tekrar şehit düşeyim. Şah Velullah diyor ki eğer benim ümmetim zor or müşakkat düşmesi benim aklıma gelmeseydi ben böyle yapardım. Diyor ki bundan kastlen şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyordu ki ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i son derece severlerdi ve onun ittiba etmeyi, ona tabi olmayı çok son derece istiyorlardı. Ve onun usvesine meyilli de ve cezb olmuşlardı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan dolayı hep ümmetini düşünürdü ki benim herhangi bir tutumum, bir amelim onların zorlara düşmesine, meşakkate düşmesine sebep neden olmasın. Çünkü eğer ben böyle davranırsam onun için dedik ben her sefer böyle çıkmıyorum ki siz meşakkate düşmeyesiniz diye. Hazreti Şahullah diyor ki bu çok Allah'a çok severdi. Aşık-ı Muhammed'in Rabbahu işte bunun bir delilidir. Ve her kim kendi amelleriyle işte ifrata kaçıyorlarsa onlar için burada bir ders vardır. İşte duygulara tabi olmak, bu duygulara kapılmak bu katiyen bu iman değildir. İşte biz itidalda olmak aslında bu iyiliktir, bu sünnettir. Çünkü bu böyle olunca nefsle insan savaşmak zorundadır. İşte bu konuda hem nefsle mücadele vardır hem Allah sevgisi vardır. Her ikisini gözünde bulundurarak mümin adım atmalı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örneklerle birimiz gösterdi ki muhabbet ilah sevgisinde son derecede vardır ve itidarı da orada vardır. Başka bir rivayet şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerden yardım istemeyi hiç istemezdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha rivayet ediyor, şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'e doğru gitti. Harratul Vara yerine vardığında ki Medine'den 3 mil uzaklıktadır ve orada bir kişi vardı. Onun cesaretinden çok bahsedildi. Ashab-ı kiram onu gördüğünde çok sevindiler ve o savaşımıza katılacaktır diye sevindiler. O Hazreti Resulullah dedi ki ben sizinle yardım etmeye ve hisse almaya geldim. Resulullah dedi ki sen Allah ve Peygamber'e iman ediyor musun? O dedi hayır. Peygamber dedi ki o zaman geri gidin. Çünkü ben hiçbir müşrikten yardım istemem. Hazreti Ayşe diyor ki o için geri gitti. Sonra bir şecereye vardığımızda ki bu Medine'den 7 mil uzaklıktaydı. Oradan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihram bürünüyordu ihrama. O tekrar oraya geldi adam. Resulullah buldu ve önceki sözlerini tekrarladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem da aynı soruyu ona sordu. Dedi geri git. Ben hiçbir müşrikten yardım istemem. Tekrar gitti ve geri geldi ve Beyza gitti. Mekke Medine'den Zülhalifa'nın biraz sonradır. Resulullah sallallahu aynı sözler tekrarladı. Allah ve Peygamber'e iman ediyor musun diye sordu. O dedi evet ben Allah ve Peygamber'e iman ediyorum. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. O zaman gel. Bizimle gelebilirsin dedi. İşte durum ne olursa olsun Allah sevgisi onun için ön plandadır. Ve onun gayreti hiçbir şekilde müşrikten Allah'a karşı olan onun gayreti hiçbir şekilde
müşrikten destek almayı istemezdi. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakınız o ne kadar onda irfan vardı, ne kadar da dikkatliydi, nasıl da Allah-u Teala'dan hep korkardı ve her insandan daha mükemmel olmasına rağmen ve her günahdan uzak olmasına rağmen Allah onun koruyucusuydu. Ve bu kadar takdis ve temizliğe rağmen o her an Allah'tan korkardı. İyilik üstüne iyilik yapardı ve en âlâ, en yüce amelini yerine getirirdi. Bir iyilikten sonra başka bir iyilik yapardı ve hiçbir şekilde orada kötülük ve günah söz konusu olamazdı. Bir şaibe bile yoktu. En güzel amel işlerdi ve her zaman ibadet içindeydi. Ve Allah'tan korkardı ve çok korkardı. Ve ne kadar mümkünse dikkatli olurdu. Buna rağmen Allah-u Teala'nın gani olmasını ve onun celal sahibi olduğunu görünce hep istiğfar ederdi ve tövbe ederdi. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme duydum. O şöyle diyordu. Vallahi inni la astagfirullah ve atubu ileyhi fil yevmi aksara min sab'inne marra. Buhari'de bu hadis var. Yani ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i duydum. O Allah adına yemin olsun diyordu. Ben bir günde 70 kereden daha fazla istiğfar ediyorum ve ona yöneliyorum. İşte bu 70 kelimesi aslında sayısız manasında kullanılıyor Arapça dilinde. Yani ben sayısız kere bunu yapıyorum demektir. Allah sevgisi öylesine onda vardı ki her an Allah'ın zikriyle dili meşguldü. Hazreti Ayşe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her halde Allah'ın zikriyle meşgul olurdu. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki ve hadislerden anlaşılıyor ki her an onun dili ıslaktı Allah'ın zikriyle. Bir rivayet vardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki 4 şey her kelamdan faziletlidir ve hangisinden başlarsan bir zarar görmesin. Onlar şunlardır. Subhanallah. Ne demek? İkincisi Elhamdülillah. 3. La ilahe illallah. 4. Allahu Ekber. Pak Allah paktır. Her türlü hamd ona aittir. Ondan başka hiçbir mabud yoktur ve en büyüktür. İşte bu öyle şeylerde ki insan her zaman aklına tutarsa ve her an bunlar işlerse çalışırken, konuşurken o zaman bu hep bereket vardır. Hazreti Abdullah bin Bisr diyor ki bir keresinde bir köylü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arz etti. İslam'ın işleri ve kaideler ve kurallar benim için çok fazladır. Benim bilgisi çok fazladır bunlar. İşte köylüler böyle sorarlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle dedi. O dedi ki ya Resulallah bana öyle bir şey söyle ki ben onu yapabileyim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Senin dilin Allah'ın zikriyle ıslak olsun her an. La yezalu lisanuka ratbun min zikrillah. Yani dilin her an Allah'ın yadıyla, zikriyle ıslak olsun. Islak kalsın. Hazreti Cabir radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. En büyük zikir la ilahe illallah'dır. Ve en büyük dua elhamdülillah'dır. Başka bir rivayet şöyledir. Hazreti Ebu Umame diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim önümde Allah tarafından Allah bana denildi ki ben bazı batayı bu altın yapayım.
Ben dedim ki Allah ben işte benden bir gün yemek karnım doysun, ikinci gün aç kalsın. Çünkü ben bir aç kalınca seni yad ederim ve ben karnım tok olunca da sana hamd edeceğim. İşte ben hep tok olursan senin yadından uzaklaşmayayım. Hazreti Müslim diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zorluk ve bu meşakkat bu onun Allah ona vermediğinden dolayı değildi. Allah Teala ona çok vermişti. Ama o Allah'ın sevgisi ve onun yadından dolayı bunu seçmişti, bunu tercih etmişti bu durumu. O işte fakir tercih etti. Ancak o nimetleri reddetmezdi. O güzel yemeklerde olunca yerdi ve Allah-u Teala şükrederdi. Bir rivayet şöyledir. Hazreti Ebu Bakır'a diyor ki, rivayet ediyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bir müjde verildi. Resulullah hemen Allah-u Teala şükür etmek için secde varırdı. Ve o bütün şükürler Allah'a çok teşekkür ederdi ve ona hamd ederdi. Ve onun Hazreti Bara diyor ki Bara bin Azib şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Siz yatağınıza geldiğinde abdest alın. Yani yatmadan önce abdest almak namaz gibi. Sonra sağ tarafa yatın, dua edin. O dualar şöyledir. Ey Allah, ben kendimi sana teslim ediyorum. Ben bütün işlerimi sana teslim ettim. Ve seni destek olarak seçtim. Senden korkarım ve seni seviyorum. Senden başka hiçbir sığınak yoktur. Ve bir necat yeri yoktur. Necat ancak sendedir. Ben senin bu kitaba, senin indirdiğin kitaba iman ettim ve senin gönderdiğin peygambere iman ettim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İşte böyle dua edin. Eğer bu gece vefat ederseniz ve fitret üzere ölürsünüz. İşte bu kelimeleri, son kelimeleri dinleyin. Ravi diyor ki ben dedim ki ben bu kelimeleri ezberledim. Ben dedim ve Resulü kalladı arsalta da diyedim. Senin gönderdiği peygambere de iman ederim. Resulullah dedi hayır deyin ki ve bin nebiye kalladı arsalta. Senin gönderdiğin nebiye iman ediyorum. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölümden hiçbir zaman o ölümü unutmazdı ve hep düşünürdü ki bugün belki ölürüm, belki bugün Allah huzuruna çıkarım. Ve onun için işte hep işte tren işte hemen yürüyecek ve ve böyle bir misafir hiç böyle kendine bir işe kaptırmaz. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi Rabbine gitmek için aynı böyle bir yolcu gibi her zaman hazır olurdu. Hazreti Huzeyfe diyor ki radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adeti şöyleydi. O yatağa girdiğinde yanağın altına elini koyardı ve şöyle derdi. Ey benim Rabbim, benim ölümüm ve benim ve benim hayatım hep sen derdi ve sabah kalktığında derdi ki bizi öldükten sonra tekrar hayata koşturan Allah'a hamd olsun. İşte bunlar anlaşılıyor ki o yatağa girdiği zaman bunu dünyanın hesabını kapatıp giderdi ve dua ederdi ki Allah eğer ben vefat edersem hayatım seninle olsun benim hayatım ve öldüğünde derdi ki ben kendimce dünyadan ayrılmıştım ama bu senin lütfun oldu ki sen beni hayata kavuşturdun. Hamd sana aittir.
İşte bu duadan anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her an ölümü hatırlatırdı. एक और दुआ भी है Başka bir dua da var. अपनी ज़िंदगी की हर घड़ी को O kendi hayatının her saniyesini son saniye zannederdi ve vefat ederken Allahu Teala ile kendi muamelesini temiz her muamelesini ise seni temize çıkarırdı. O yatağa girdiğinde sağ tarafa yatardı ve derdi ben Rabbim ben canımı sana teslim ediyorum ve teveccühümü sana yönlendiriyorum ve ben kendi işimi senin eline veriyorum ve sana sinak olarak alıyorum. Ben senin büyüklüğünden ve senin istignadan ben korkuyorum. Gani olmuşundan korkuyorum. Senden başka bir necat yoktur ve sığınak yoktur. Senin indirdiği kitaba inanıyorum ve senin gönderdiği peygambere iman ediyorum. İşte bu dua bize öğretti. Bunun Hazreti Müslim diyor ki bir dükkanlar kendi dükkanını kapatmadan önce o günün hesabını kitabını o gün yapar tamamlar. İşte onlar bu dünya hesabı yapar ama Allah ile olan hesabını hiçbir zaman hesabı kitabını yapmaz. Ama bakın bu ne kadar yüce bir peygamberdi ki o bütün o işler yapardı ve birçok yüzlerce binlerce insanın gözetçide oluyordu. Ama yatmadan önce Rabbinin huzuruna varıyor ve kendi hesabını temizlemeye çalışıyor. Güya hiçbir şey yapamamış gibi ve canını Allah'a tam manasıyla teslim etmeden ve dünya ve onun içinde ne varsa ondan uzaklaşmayınca ve kendini Allah'a teslim etmeyince uymazdı. Bir rivayet şöyledir. Hazreti Anas bin Malik diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sabah namazından güneşin geç doğuna kadar Allah'a zikir edenlerle oturmak Hazreti İsmail'in neslinden 4 köleyi azat etmekten daha iyidir ve ikindi namazdan güneş batına kadar Allah'a zikir edenlerin yanına oturmak beni 4 köleyi azat etmekten daha mahbubtur. İşte yani orucum mümkün değil gibi ya da Allah'ın zikrini ben uzak duruyorum. Bakın ne yüce şanıdır. Allah sevgisini hem kendisi taşıyordu hem başkaları da Allah sevgisini işlemeye çalışırdı. Kendisine iman edenlere şöyle Allah'ın zikrini tavsiye ederdi. Şöyle dedi Allah indinde en iyi amel senin ölümünün onun zikriyle meşgul iken gelmesidir. Hazreti Ebu Derda radıyallahu teala anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Acaba ben size öyle bir amel söylemeyeyim ki en iyi amel olan Allah'ın da en iyi temiz olan dereceden en yücelten ve altın ve gümüş Allah'ın harcamaktan daha iyi olan ve düşmanın karşısına çıktığında onlarla savaşmak ve cihad etmekten daha hayır olan bir şey size söyleyeyim mi? Ashab-ı kiram dedi ki ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evet Allah'ın Resulü söyle. İşte Müslüman diyor ki bu cihad sabse en üstündür öyle diyorlar. Ancak onlar bu cihad alanında düşmanın boyunlarını kesmiyor, kendi Müslümanların boyunlarını kesiyor. Ama burada Resulullah sallallahu diyor ki ben nasıl söyleyeyim bundan daha bu cihattan daha faziletlidir. Nedir o? Diyor ki Allah'ın zikridir o.
Allah zikredin, Allah anın ve bu en büyük cihattır. मुसलमानों को भी इल्ज़ाम लगाया जाता है। Hazret तो ये işte öğreti budur aslında İslam'ın. Hazret Muaz bin Cebel radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. कोई शय अल्लाह के Zikrullah Allah'ın zikrinden daha ziyade azaptan kurtaran başka bir şey yoktur. अल्लाह ताला की मोहब्बत की वजह से अल्लाह Allah sevgisinden dolayı onu her zaman anmak महबूब तरीन था। Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en sevdiği şeydi. Bir rivayete göre Hazreti Ebu Hureyre diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer ben Subhanallah dersem hani Allah elhamdülillah bütün hamd Allah'a aittir ve la ilahe illallah Allah'tan başka mabud yoktur. इबादत के लायक नहीं है और अल्लाह अकबर Allahu Ekber Allah en büyüktür. Bu böyle söylemem her üzerine güneşin doğduğu her şeyden daha azizdir. Bu benim sevimli şeydir. En çok bunu seviyorum. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatın son vakitinde de hayatın son vaktinde de son demlerinde bile Allah zikri vardı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki Resulullah şöyle buyurdu ve o कोई नबी फौत होता है फरमाते थे यहाँ तक कि वो जन्नत में अपना ठिकाना देख लेता है। कोई नबी फौत नहीं होता bir peygamber Resulullah dedi ki bir peygamber cennette kendi makamını görünce kadar vefat etmez. Sonra ona bir yetki verilir. Ona cennet görse ve yetki verilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in vakit geldiğinde ve onun başı benim oğlun üstündeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz bayılırdı. Sonra kendine geldi ve dedi ki Allahümme illa rafikal ala. Ey Allah'ım ala rafikim, en yüce rafikim, dostum. Ve ben o zaman anladım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağlık vaktinde bize söylediği şeydir ki ona bir ihtiyar, yetki verilir ve o diyor ki ben Allah'a gidiyorum. Hazret Ayşe diyor ki son söz dilindeki şuydu. Allahümme ila rafikil ala. Başka bir yerde şöyle diyor. Allah'ın nimetlerinden birisi budur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde benim evimde de benim sıra bendeyken ve benim oğlum da vefat etti ve benim tukurum ve onun tukuru birleşti. Büyük Abdurrahman bana geldi. Onun elinde misvak vardı. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme destek oluyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem misvaka bakıyordu. Ben misvakı çok sevdiğini biliyordum. Ben sizin için bunu alayım. O da evet başında dedi evet. Bunu da ben verdim onun için çok sertti. Ben dedim bunu yumuşatayım mı biraz? Evet dedi. Evet işaretle dedi. Ben onu yumuşattım. Ben ağzıma aldım yumuşattım. Onun karşısında bir kab vardı. O küçük büyük mü o konuda ravinin bir şüphelidir. Onda bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada su vardı. Oraya ağlardı. Oradan su aldı ve dedi ki La ilahe illallah inna lil mevti sakarat. Yani Allah'tan başka bir mabud yoktur ve ölümün işte sıkıntılar olur. Sonra dedi Allahümme ila rafikil ala. Böyle deyince diyerek vefat etti. Hazreti Mesih olsun şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala son vakitte ona bir yetki verdi. İsterse dünyada isterse bana gel. O şöyle dedi. Ey benim Rabbim ben artık sana gelmek istiyorum. Ve son onun vefat ettiği vakitte son onun temiz canı çıktığı zaman ila rafikil ala. Ben Allah burada kalmak istemiyorum. Ben Rabbime gitmek istiyorum. Allah-u Teala ona ihtiyar verdi, ona yetki verdi ve dedi ki o dedi ki hayır ben bu dünyada kalmak istemiyorum. Onu Allah-u Teala'ya gitti. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellem innaka hamidun mecid.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر